Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini July thla ni 2 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Falam peng ah mino pahnih motorcycle in an cang sual ih bom an dai nga ruangah mi pakhat a thih thu. Falam peng Valung khuami mino pahnih cu June thla ni 30 ah motorcycle in an cang sual ih bom kammi an dai nga ruangah mi pakhat a thi, pakhat in hriam a tuar tiah theih a si. Salai Van Lian Uk le Salai Peter Dim Lian Sang cu June thla ni 30 zingah Zawnglei khua ah an leng. Lamzin hmun pakhat ah an cang sual ih bom an dai ngah. Salai Peter Dim Lian Sang kum 22 cu a thi ih a rualpa cun hriam a tuar. June thla ni 27 ah ralhrang pawl cu Kale ihsin Chin ramkulh ah an so ruangah Kale le Falam lamzin ah mipi vaksuak um hrih lo dingin CNO, CNDF in mipi theihternak an rak tarlang zo. Ralhrang mawtaw 20 hnak ih tam cu Valung khua an thlen hlan Zawngkong khua ah an mawtaw an ret ih ke in an feh tiah theih a si. Ralhrang in thuneihnak an lak hnuah Thantlang khuapi ih inn 1300 hnak ih tam an urkang zo thu. Ralhrang in thuneihnak an lak hnu Thantlang khuapi ah inn vei 35 an ur ih inn 1300 hnak ih tam a kang zo tiah Thantlang Placement Affairs Committee, TPAC ih tarlangmi ihsin theih a si. Thantlang ah inn 2000 luan hrawng a um ih zatek 70 hrawng a kang. Minung umnak inn lawng si loin biakinn 11 hrawng an urkang tel tiah theih a si. June thla sungah ralhrang in vei nga inn an ur ih inn 117 a kang. Thantlang ih biakinn hlun bik Thantlang Baptist Biakinn telin biakinn pathum a kang tiah TPAC in an tarlang. Ralhrang in thuneihnak an lak hnuah CDF in ralhrang pawl cu meithal in an do let ve. Kah-awknak ruangah Thantlang khuasungmi 10000 in inn le lo suahsan in a himnak hmun ah an tlan. Tualsungmi 4500 hrawng cu Mizoram ah beunak hawl in an tlan tiah theih a si. Tamu ah ruak pakhat an ser thu thannak kan nei ding. Tamu peng Jalenphai khua ih um Thang Cin Hau kum 30 mi cu July thla ni 1 zingah a ruak an ser thu theih a si. Thang Cin Hau hi June thla ni 30 ah a leng ih inn a tlung nawn lo. July thla ni 1 zing khuasung ah a ruak an ser. A lu le a taksa dangah kutthlaknak hriamhma a um. Ziang ruangah hi vek a cang ti theihfiang a si lo tiah tualsungmi pawl in an sim. Jalenphai khua le an khua nitlaknak lam khalah ralhrang le Pyusawṭhi pawl bu an khuar tiah theih a si. Myanmar pursum leilawnnak a ṭumsuk thu SAC ralhrang in an sim thu. Myanmar pursum leilawnnak a ṭumsuk. A ṭumsuknak san cu ramsung tuahmi thupi ih kan ret lo ruangah a si tiah ralhrang thusim theinak ṭuanvo neitu Zaw Min Tun in July thla ni 1 Naypyidaw ih thuthang ca simfiangnak ah a sim. Pursum leilawnnak a tlaksiatnak san pakhat um lehmi cu sum cawimi ruangah a si. Kumtin a pung le a zin US dollar million 70 pek a si ruangah a si. 2016 ihsin 2018 tiang a ṭhangso nain 2019, 2020 sumpai kum ihsin a hrek tluk a ṭumsuk tiah a sim bet. ISP Myanmar in an tarlangmi ahcun ralhrang in thuneihnak an lak hnuah a hmaisa bik an biakhiami mini budget sungah ramleng thawn phurlut suak man American dollar billion 16 hnak ih tam a um tiah a sim. Mini budget sungah phurkuat suakmi American dollar billion 8.3 hrawng a si. Thilri lutmi ah American dollar billion 8 hrawng a si ih a hlan sumpai kum thawn khaikhin cun phurlut suak ah American dollar million 160 hnak ih tam a tlaniam. China thawn phurlut suak khalah American dollar billion 4.2 a luan ih atu ih caan thawn khaikhin cun American dollar billion 1.3 hnak ih tam a tlaniam tiah ISP Myanmar in a tarlang a si. Justice for Myanmar in milai covo pahbaltu le danbuartu ralhrang pawl cu leilung tlun ram dangdang company pawl ih pehpar lo dingin vei tampi a rak nor rero. Ralhrang dinhmun in pursum leilawnnak a tlasiami tundinsal an tum thu sim rero khal sehla, ralhrang in thuneihnak an lak hnu Milai covo pabal ih dan buartu pawl thawn hnaṭuan tlang an duh nawn lo ruangah leilung tlun ramdang sumphumnak pawl an suahsan rero tiah RFA in a tarlang a si. Myanmar nauhak parih ralhrang tharum hmannak hremnak pe dingin UN ah an nor thu. Ralhrang in thuneihnak an lak hnuah nauhak ṭawnṭai ruangih a thimi 382 an um zo. Nauhak 1400 thawng an thlak tiah UN ih Myanmar thawn a pehparmi milai covo palai Thomas Andrew in June thla ni 29 ah a sim. Hi thu hi Switzerland ram Geneva khuapi ih UN Human Rights Council thurelkhawmnak ah a simmi a si. Ralhrang pawl in nauhak parah dan an buar. Nauhak pawl cu kut an thlak ih vuakvelhnak an tuar. Hrekkhat cu kuak in an nawk. An ha le an kut in an phongsak. Nupa sinak lamah siseh, kan lo that ding tiin an hringhro, tiah Thomas Andrew in a sim thu BBC in a tarlang a si. Nauhak pawl cu punghman natkham si an dawt thei lo ruangah mipum 33,000 cu kilhim theinak ihsin dinhmun ṭha lo ah an thleng thei. Nauhak million 5 hrawng in poipeng in bomnak an ṭul thu khal a sim bet. Rapthlak zet ih ralhrang cangvainak, a burpi mithahnak, milai covo nasa zet ih an pabalmi pawl, a ṭulsammi bomnak hrang an khammi, tlansan theih lomi mipi tuarnak a suak vivo zo. Siarcawk loin mipi thi dingin thupek an suah. Cuvekin ralhrang tharum hmang hotu pawl cu leilung tlun ramkip in hremnak pe dingin Tom Andrews in a forh thu RFA in a tarlang a si. Atu fangah ralhrang in nauhak an piampi suaimi 61 an um zo thu khal a sim tel, tiah RFA cun a tarlang thu thei a si. Myanmar nauhak parih ralhrang cangvai dan cu British cozah in a namthlak thu June thla ni 30 ah an tarlang. British cu UN Security Council ah a thupi zetmi sungtel ram pakhat a si. Security Council ah nauhak le ralthuam buainak thawn pehpar in hnaṭuannak pawlkom sungtel a si ruangah Myanmar nauhak pawl kilhim dingin hmalaknak an nei ding thu an casuahmi ah an tarlang tel. A netabik ah PDF mi 205 an pe aw sal tiin ralhrang in an sim thu thannak kan nei ding. June thla sungah PDF 200 hnak ih tam an pe aw sal tiah ralhrang thusim theinak ṭuanvo neitu Zaw Min Htun in July thla ni 1 Naypyidaw ih thuthangca simfiangnak ah a sim ih hrekkhat cu thubuai tuahsak an si thu khal a sim tel. Ramkulh le ramṭhen 10, peng 36 ah PDF pe aw saltu mipa 156 le nunau 49 an si, tiah a sim. Atu ih PDF a pe aw saltu pawl cu Kaya ramkulh, Karen ramkulh, Sagaing ramṭhen, Pagu ramṭhen, Magui ramṭhen, Mon ramkulh, Mandalay ramṭhen, Yangon ramṭhen, Shan ramkulh le Ayeyarwady ramṭhen ihsin an si, tiin cazin ah cun a um. Ralthuam keng zohman an um lo. Dothlengnak cangvainak sungah PDF malnak bik Ayeyarwady ramṭhen ah peng 20 sung ihsin mi 119 an pe aw. Ram pumpi ah 205 an si, tiah Zaw Min Htun in a sim. PDF pe aw salmi sungah Pagu ramṭhen ah mipa paruk, Ayeyarwady ramṭhen ah mipa 67 le nunau 25 pawl cu thubuai tuahsak an si thu khal a sim tel. Peng hrekkhat ah PDF an pe aw sal tiin ralhrang in thuthang dik lo phuahcop an thehdarh tiah a pehparmi PDF pawl in an sim. Ralhrang in an zuk pawl thawn a tarlangmi PDF an timi lakah kum upa pipi le ralhrang thuneihnak dokalnak khuitawk hmun khal ih tel dah lo pawl khal an telter tiah a naivaimi pakhat in a sim tiah DVB in a tarlang a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.